Shøq angni vhø̀mrì dvpvt vjú røt we tìu taqkèní pàmvrà wvng nø vtōìe. Yv̀nv́r dùng taq shøq angni vhø̀mrì nø vbì shvla 20 ni taq shøq angni vhø̀m we pvgv̀n yv́ng kèní í we shvrà mungdv̀n nò pv̀ngkàì rvwá kèní pè dícà nvng yv̀nv́r dùng taq shøq angni vhø̀m we angcǿ angcèrì shvngbe dvpvt júrøtlv́m wàí. Dvciq lvpat gønshaq angkàng nøngmaq svng pv́nmv́n gvray nà jejú svng oqà wàìe. Dèni høqshaq gvrayí kup ègv̀lshà we vdùng taq cúnshì lú nì rvt gø oqà wàìe. O vkàngpè gvray a, yv̀nv́r dùng taq shøq angni vhø̀m we nvcǿ nvcèrì shvngbe svng shèmv́nà daqò. Gvrayò jejú dùng taq cúnshì lú nò nø tété nø lvpat taq vhv́ng we jejú vtōshì laq lú nò. O vkàngpè gvray a, yà nvcǿ nvcèrì svng mòngzv̀l dø v́l lúnlv́m rvt gø shèmv́nà daqò. Yà nvcǿ nvcèrìò angpè angmè angnv̄m angtv̄ng rì shvngbe svng gø shèmv́nà daqò. Cv́n dvtut vsvng lvp taq walv́m nvng nøtò we pv̀n vrv̀m taq gø shèmv́nà daqò wàì nø chutchv́ng kàngpè Yesu Kristu bø̀ng taqkèní røtnimshàìe. Amen.